Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi ja'ala ummata Muhammadin khaira ummatin ukhrijat lin-nasi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Assalatu wassalamu ala imamil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi alladzina khassastahum bi ma'rifatik wa ayyadtahum bi burhanik. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Amma ba'du. Al-mukarramun, para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh. Utamaèpon dâ' salèrana sè molja keluarga besar Nyai Hajjah Karimah beserta potra-potraèpon Lora Basit sakeluarga sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jhughân dâ' grup Hadroh Miftahul Ulum sè ampon ngalaksana'aghi mahallul qiyam sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Terutama dâ' sadhâjâ para undangan kaum muslimat sè ampon ngompaghi pangajiân ka'dinto, sa'at samangkèn sè ampon alèngghi bâdâ ginto sè èonjhâng Allah sadhâjâna sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bu, terro salamet dâteng ghi, Bu? Terro salamet. Dan kaulâ madâpa'a dhâbuèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan 'indallah wa ulaika humul muflihun. Pasèra orèng sè terro salamet, terro èparèngana kaistimewaan dhâri alam dhunnya kantos ka akhèrat, terro ngaollèya ridhoèpon Allah, bânnè namong terro senneng bâdâ è alam dhunnya, sabâb odi' bânnè neng è alam dhunnya malolo, namong sè palèng abit bâdâ è alam. Mon terro èparèngana hadiah sowarghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sèttong lakona èpakon iman ka Allah. Amin. Terro salamet, Bu? Sèttong pakon paiman ka Allah, duwâ' èpakon iman ka Rasulullah, tello' èpakon iman ka para malaèkaddhâ Allah, empa' èpakon paiman dâ' dina akhèrra Allah. Lèma' èpakon iman dâ' pastè jhubâ' bân pastè. Pasèra iman orèng panèka attas ennem parkara, mènangka sadhâjâna poto paghi' bhâkal èkapolonga bâdâ è ara mahsyar, maso' dâ' dâlem sowarghâna Allah kalabân ridhoèpon Allah. Ajunan terro salamet dâpa' dâ' ka'dinto, sè èjhâmin bânnè ajunan malolo, nangèng kaluwarga bân na' poto bhâkal. Napa ca'an pangaterro? Torè, para hadirat, amarhaban èngghi. Marhaban ya nura aini. Para nyèng sowarana. Marhaban jaddal Husaini. Ngèrèng. Marhaban ahlan wa sahlan. Marhaban ya khaira da'i. Dhu èsto ongghu ajunan, dâ' ommatta ker-pèkkèran. Sampè' sè ta' èlang, èmbâng dâ' ommat mè' palang. Marhaban ya nura aini. Para nyèng. Marhaban jaddal. Allah, marhaban ahlan wa sahlan. Marhaban ya khaira da'i. Dhu Kanjeng Nabi Muhammad, pangèsto dâlem sholawat. Nyo'on parèngè syafa'at è dhunnya kantos akhèrat. Amin. Ya Nabi. Alaika Allah, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika. Shalawatullah alaika. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Wa hajaru, èpakon hijrah kaulâ ajunan. Ri'-bâri' kaulâ ajunan molaè sengka ibadah, barokana pangajiân samoghâ'â tamba bhâjeng. Amin. Allahumma. Ri'-bâri' rejekkèna ajunan serret, barokana pangajiân samoghâ'â bân Allah èbukka' abugellna. Amin. Allahumma. Ri'-bâri' kaulâ ajunan osom flu, samoghâ'â lagghu' marè pangajiân sè sakè' sa'at samangkèn bân Allah èparèngna. Amin, Allahumma. Tapè kèngaè, Bu, antarana sehat bân sakè', mongghu Allah tadâ' bidhâna, mongghu orèng sè ikhlas tadâ' bidhâna. Èngghi napa bhunten? Orèng mon pon èpabâli ka Allah, antarana sakè' sehat nèka adâ' bidhâna. Antarana soghi bân ta' ta' andi' tadâ' bhidhâna. Antarana sossa bân senneng tadâ' bhidhâna. Nèka orèng ikhlas. Bâdâ orèng Lawangan Dâjâ. Sampèyan mon sehat, senneng èngghi. Mon sakè', sennep. Lha nèka ta' ollè. Ta' ollè, tarètan. Kaulâ bân ajunan kodhu padâ. Antarana sakè' bân sehat nèka padâ dâ' napa? Sehat, iyâ ta' nènga bhunga, sabâb marè sehat pagghun, è bâkto sakè' ta' nèngsa sossa, sabâb marè sakè' pagghun bârâs. Mon èpabâli ka Allah, insyaallah odi' è alam dhunnya sadhâjâna serba sukses. Èngghi napa bhunten? Torè, ri'-bâri' kaulâ ajunan. Ampon biyasa atokaran bân bhâlâ tatangghâ, seddhiyân bân bhâlâ tatangghâ, atokaran bân na' poto. Kaulâ ajunan ngarèwang tentang na' poto. Mangkèn insaf bi', napa insaf nèka? Jherrâ. Jera berdosa. Ngghi. Jera, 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 jera. Jera ta' jera dhusa? Orèng sè dhusa sè jelas maso' dâlem nèlem lebbâr dâlem naraka. Anapa? Karna ampon dhusa, nyèngghâ dâri katauhidan, nyèngghâ dâri kon-pakonna, mènangka bâdâ sèttong dhâbu è dâlem Al-Qur'an èsebbhuttaghi, kor ta' kalèp ka'dinto è dâlem sorat At-Taubah ayat 20. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akum minas shalihin. Manossa sè bhâghus èngghi ka'dinto hijrana dâri cerrè' aghântè lambâ'. Wa anfiqu mimma razaqakumullah. Sedeka'aghi, infak'aghi ponapa sè èkaandi' kaulâ ajunan. Napa maksud daripada infak? Infak nèka akadhiyâ Nyi Karimah ngabâdâ'aghi pangajiyân. Panèka kèng ollèna atè, bânnè ollèna, mon ollèna nafso èna-karèna korang bi' dânana. Èngghi napa bhunten? Sadhâjâna serba kalabân nè'matta atè. Mon ta' apangaji'na cora' andi' otang ka Allah. Lerres, Nyi? Kamma Nyi Karimah ampon. Sè terakhir, amonajâ ka Allah melalui istighfar è dâlem bulân Rejjeb. Èngghi, Nyi? Samoghâ istighfar ka'dinto kaulâ sareng para ajunan bân na' poto kaulâ ajunan èparèngana kaberkatan fid dini wad dunya wal akhirah, èparèngana tekka hajat fi hajatid dunya bil maisarah wa hajatil akhirati bil maghfirah. È alam dhunnya èparèngè kaghâmpangan, è alam akhèrat èparèngè kasaporaan sareng Allah. Allahumma barik. Para nyèng, angka' tanangnga. Fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Ighfir lana. Bana jasad èpendem sè ngater molè, karè kadhibi' na' poto padâ molè, malè. malaèkat nyèksa, ta' burung polè ancor tolangnga ta' èkennèng pèlè. Allahumma. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Nyo'ona parèngè kaberkatan è dhâlem ibadah abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah. È dhâlem lalakon nyo'ona parèngè kaberkatan, ya Allah. Na' poto abdhi dhâlem sadhâjâna parèngè kaberkatan, ya Allah. Sapora'aghi dhusa-dhusa sè ampon èlakonè, ya Allah. Ighfir dzunubana bilâ nyabâ sella è dhâdhâ, acerrèng abâ' karna ta' bâbâ. Malaèkat maot nyabut tor ngèbâ. Malar moghâ sadhâjâ padâ pojhurâ. Allahumma, Allahumma barik lana. Nyo'ona kaberkatan è dhâlem tapangghiyân sa'at samangkèn, ya Allah. Nyo'ona kaberkatan è dhâlem pangajiân sa'at samangkèn, ya Allah. Nyo'ona è dhâlem bulân Rejjeb ajunan, ya Allah. Keluarga besar Nyai Karimah, Nyai Hakimah, Kiai Basit sakeluarga, na' poto sadhâjâna dhâri Kiai Basit, nyo'ona parèngè tekka hajhât kalabân ridhoèpon ajunan, ya Allah. Ya Allah, pasalamettaghi abdhi dhâlem bân na' poto abdhi dhâlem. Pateppa'aghi iman Islam abdhi dhâlem. Papolongaghi sareng ajunan, ya Rasulullah. Allahumma barik lana fi Rajabah wa Sya'banah wa ballighna Ramadhanah. Kalabân tètèssa aèng mata, ya Allah, sè bâdâ è adâ'ân masjid ka'dinto, ya Allah. Dhâddhiyâghi aèng soca sè èparèngè kaberkatan sareng ajunan, sè bisa mapadham apoy naraka sè semma'a ka abdhi dhâlem sadhâjâna, ya Allah. Parèngè kasempatan kaangghuy ngajhi polè, ya Allah. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma aftahna wa innaka khairul fatihin. Allahumma ansurna wa innaka khairun nasirin. Allahumma rzuqna wa innaka antal ghaniyyul mughniyul fattahur razzaq. Allahumma anta ta'lamu dzunubana faghfirha, wa ta'lamu uyubana fashkurha, wa ta'lamu hajatina faqdiha. Kafa bika waliyya wa kafa bika nasira. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ajunan sè andi' alam, ajunan sè andi' langngè', bukka'aghi langngè' dhâri pèng sèttong kantos pèng pètto', ya Allah. Patoronnaghi rahmatta ajunan dâ' sadhâjâ jamaah sè hadir sa'at samangkèn, ya Allah. Patoronnaghi hidayana ajunan, ghiliyaghi dâ' na' poto abdhi dhâlem sadhâjâna, ya Allah. Barokana bulân Rejjeb, bulânna ajunan sè molja, ya Allah. Pamolja'aghi kaodi'ân abdhi dhâlem sadhâjâna, molaè dhâri alam dhunnya kantos ka alam kobhur, kantos ka yaumul qiyamah pagi. Pabisa'aghi nyabis dâ' astana ajunan. Ya Rasulullah. Ya Habiballah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Samoga sadhâjâna èparèngana tekka hajat sareng Allah. Barokana pangajiân è bulân Rejjeb ka'dinto. Kasossa'an samoga èparèngana kasennengngan sareng Allah. Sè sakè' dhuli èparèngè kasehatan sareng Allah. Samoga kaulâ ajunan tapangghiyâ è ajunan Allah kalabân salamet paghi. Samoga èkobâ'âna kaadâ' sareng Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, utamana jam'iyah hadrah sè ampon ngompaghi è dâlem pangajiân ka'dinto. Kèrana ècokobhâ saka'dinto sareng bhâdhân kaulâ. Ihdinas siratal mustaqim. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. هاديا ومعلما لا يبكي عليك اليوم من كان باكيا. كنت رحيما هاديا ومعلما لا يبكي عليك اليوم من كان باكيا. كان باكيا. ألا يا رسول الله كنت رجاؤنا وكنت بنا برا ولم تكن جافيا. ألا يا رسول الله كنت رجاؤنا وكنت بنا برا ولم تكن جافيا. الله، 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 يا الله، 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 يا الله. قال كنت رحيما هاديا ومعلما لا يبكي عليك اليوم من كان باكيا. كنت رحيما هاديا ومعلما لا يبكي عليك اليوم من كان باكيا، كان باكيا. ألا يا رسول الله كنت رجاؤنا وكنت بنا برا ولم تكن جافيا. ألا يا رسول الله كنت رجاؤنا وكنت بنا برا ولم تكن جافيا. الله، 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 يا الله، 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 يا الله. يا ربي نور قلبنا بنور قرآن جلى، وافتح لنا بدرس أو قراءة ترتلا. يا ربي نور قلبنا بنور قرآن جلى، وافتح لنا بدرس أو قراءة ترتلا. bân dapat syafaat Nabi kelak di akhirat nanti. Oh, ya Allah, ridhoi kami yang hadir di majlis ini, mendapat syafaat Nabi kelak di akhirat nanti. Ya Ilahi. An-Nabi, sallu alaih, salawatullah alaih. Wa yanalul barakah kullu man shalla alaih. An-Nabi, sallu alaih, salawatullah alaih. Wa yanalul barakah kullu man shalla alaih. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. An-Nabi, sallu alaih, salawatullah alaih, wa yanalul barakah kullu man shalla alaih. An-Nabi, sallu alaih, salawatullah alaih, wa yanalul barakah kullu man shalla alaih. Allah, Allah, Allah. Allah, Allah, Allah. An-Nabi, ya hadirin, ya'lamu ilmal yaqin. An-Nabi, ya hadirin, ya'lamu ilmal yaqin. Anna Rabbal alamin farada shalawat alaih. Anna Rabbal alamin farada shalawat alaih. An-Nabi, sallu alaih, salawatullah alaih, wa yanalul barakah kullu man shalla alaih. An-Nabi, sallu alaih, salawatullah alaih, wa yanalul barakah